success, ano pa ang hinihintay? Halina tayo mga best. Padagos niya to na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. Natural man o kagibuhan nin tao. Padagos ang pag-init kan kinaban. Malala na sitwasyon kan polusyon sa paros. Maging sa katubigan. Basura na itinapok niya to sa kadagaan sa ininapapaduman. Panahon na, tapuso na ang pagbabarasulan asin pagtutururuan. Kaya ta daw hampangon na nagyat na inikan kapalibutan? Kaya! Kaya ta! Kayang-kaya! Make it a better place for you and for me and the entire human race. Kaya, sarong advocacy program sa DZGB na maghahatod din impormasyon para maibalik ang kagayonan kan kapalibutan asin maprotehiran ang lugar na sa tuyang pig-eerokan. Kaya ta daw manindugan na padabaon ang kasalugan, dagat, estero, asin kadagaan. Kaya! Kayang-kaya! Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Protehiran ang pamilya, asin komunidad sa paaginin sabay-sabay na paglaban kontra basura. Sa mga eskwelahan, pribado asin panggobyernong opisina, iba-ibang organisasyon, barangay, munisipyo, syudad o maging sa probinsya. Marina, magsarabayan kita at amanon ang kinabanta. Kaya! Kayang-kaya! Tamang pagmanihar kan basura, punan niyato nin seryoso sa pamilya. Mag-segregate kita ning basura, asin gibuho na parte ini kan buhay ta. Kaya! Kayang-kaya! I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Kaya, ang programang ini, madadangog alas 2 ning hapon, kada Sabado. Hatod sa Indo, kan iba-ibang partner agencies asin kan DZGB. Ano? Kaya ta? I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night, and I think to myself, what a wonderful world. Good afternoon sa Indugabos mga tekang. Sabado na naman. Welcome po sa programa niya itong Kaya. Digdi po sa DCGB. Ngunyan pong aldaw na ini. Anong petsa ngunyan? 26 kan bulan na Hulyo. Ini po ang sa indong makakaiba. Mga tugang ngunyan na paghahapon. Ako po si Henry M. Mantinido. Tayo po ang lalaking hindi inuumaga. Kumusta po Kamugamos, Legazpi City, Probinsya Canalbay. Good afternoon po mga taga Banwang Daraga. So mga nakatutok po sa tuyang radyo ngunyan, mga nakaantabay tabi, mga tugang sa tuyang social media, asin siring man, mga tugang ang sa tuya tabi na mga parantabay sa bilog na kinaban, sa tuyang pag-irestoryan ngunyan na hapon, magkakaigba daw kita ki-refresher, may kinaraman po sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ini po ang Republic Act 9003. Laro na po kamo mga taga Banwang Daraga, tabi, kamo tabi, permin nagreklamo tungkol sa garbage collection. Nagigibo daw tabi nun sa indong obligasyon para kolekton kan mga eco-aid ang sa indong tabing basura. Pero nga niya pagkaaga ngayon, hapon ngayon, dadagit ka. Dahil man, nagpagiramduman sana. Kamutabing mga taga-Banwang Daraga, maski sa mga taga-Legazpi, di ba? Mga taga-sain kita sa probinsya Canalbay. Nagigibo mo daw ang obligasyon mo, tabi, mga tugang para ang basura mo, may dispose kita, maaskin kolektahon yan ka ng mga garbage collector. Yan, ha? Baka nakaturo sa tuya gabo kita sa gobyerno, lokal, sa tuyang sarong moro, so tulong moro, nakabaliktad sa tuya. Kaya kung ano-ano reklamo ta, mga tugang sa garbage collection. Pero ano ang sa tuyang papel? Ano po sa tuyang papel, mga tugang para tabi gibuhon ang siring na bagay?
Ngayon pong hapon, mga tugang sa Tuyang Kaya program, bisita tatabi ang OIC kan Municipal Environment and Natural Resources Office, LGU Daraga. Siring man, siya po mga tugang sarong lisensyado na agriculturist. Yan. Kung dai ka pa tabi makuha sa basura, lumang ka sa pagtanom ang pag-ururo ng tangan. Diba? Pero ang garbage collection, garbage segregation and disposal tabi, di mang ki-expertise na maski anong tinapusan mo, ang kay pon masandigdi, consistency, mga tugang sa implementasyon. Yan. Kaya po, mga tugang bisita natin ngayon si Marcy Edwin Ribangcos. Salo po ang OIC Mendro sa Daraga Albay. Maray na hapon tabi, amigong Edwin. Welcome po sa DCGB. Good afternoon po, maray na puntabi, Banwang Daraga, Sir Henry, sa Apo. programa. Salamat tunong po. Yan. Good afternoon tabi sa mga taga-Banuang Daraga. So may mga hapot yan tungkol sa basura. Mag-text tabi kamo sa satuyang numero 0928-777-5548 0966-230-034. Yan. Okay. Sige daw tabi, amigong Edwin, magkaigwa daw kita ki-date na refresher sa gabustang mga paraan tabi. Ini po, magiging pakinabang ini, bako lang po sa mga taga-Banuang Daraga. Sa gabustabi na ang tabay ngunyan. Balikan ta daw ang ecological solid waste management. Sige daw tabi. Ilingon ta daw tabi, Sir Edwin, ang primerong slide kasi ito yung ididiskutir ngunyan na pagkahapon. Sige daw tabi. So, thank you po, Sir Opo. Henry. Matao kita kidit na represser sa Ecological Solid Waste Management. Opo. Tanganing magirumduman kan sa tuyang mga constituent ang ano po ang basura na piguro ng tangon niya na Yes, yes. sa kuya mananalaugan. Yeah. Ganun bago. Si Edwin Ribangcos kaya mga tugang, siya po ang kakatalaga pa sa ni Mayor na pamayokan Mendro sa Daraga. Pero ang aldaw ka pa sa natabi, amigo. Masi 22 hours pa rin kami. Sir Henry. Fresh na fresh Fresh na ito. Okay? Sige tabi, go ahead. Sige, next slide tabi. So, ini po solid waste, very general, discarded household. Oho. Sa commercial man siya, mga basura, pick-up ng basura. Pero sa iba, Sir Henry, Opo. bako ini discarded, bako ini resources ini. Iyo, totoo. So, totoo. resources ini na dapat lang i-manage tanga ni magkaigwa kita ki benepisyo out of this discarded waste. Yes. So, yaon dyan ang mga baterya, Mhm. mga plastic, biodegradable, mga construction debris, Yan. agricultural waste, yaon nandyan, Opo. ikabutang solid waste. Mhm. So, kasabay man dyan so toxic, Yeah. Yeah. Mga toxic chemicals, toxic waste. Diba pang toxic waste? Oh, yung na mga solid street waste. sweeping, kasarabay yan dyan. Yan. Basta gabos na environmental disorders na Oo. nahiling tang Kasarabay naman. dyan, Kasabay. Kasi sa mga dapat din nga ni ako na dapat itapok, dapat i-dispose ang kitama. Tama po. Tama? Okay. Sige po. Sige, next slide po. So, Yan. iwa kitang types of solid waste na pig-categorize in color, tanganing madali ta ma-identify. Yan. Sige daw, tabi. So, ini po, pag sa color green, Green. siya biodegradable, usually from the Sabihin, plants. tama tabi. Sa mga garbage can, dapat green talaga siya. Yes po, dapat. Green Na talaga. nakacategorize in Talaga? color. Talaga? Nahiling ko kaya dyan sa mga public places. Gary, kurulag ang kolor. Nagkaralo na. Yan baga sa mga eskwelahan buda sa iba pa. So dapat pala pag nakahiling kang green na balde, iyan ko sabihin, diyan po ang biodegradable waste. Biodegradable. Pag sinabi tabing biodegradable, ulitado tabi amigo, tabi Edwin, kung Iyan ano po, ang gusto sabihin kaya. supig sa sabit ang basura na usually hali sa pagkaon. Iyan. Hali sa farm. Degradable. Yan, hali sa kitchen. Iyan na po yung mga sweeping sa mga Oo. tinanom. Kaya Iyon. green siya. So ini gari dapat ka ini ngani mas dapat ngani di nakakaabot sa kun di nakakaabot sa sa basurahan, di ba? So far, dahil sa dapat makaduman sa final landfill. Nyan. Ta dapat ini diyan sa harong magibo kita kipaagin na kung paano madi-dispose. Yes po. Yeah. Kaya ako nagkalot ako duman sa likod ng kang arong ko. Yeah. Pag mapano makalot naman ako sa kataning. So iyan so pigigibot ang composting. Iyon. So pag nagaling ka po ki green na basura diyan sa palibot na ngayon, pirang klaseng garbage ka niyan, pag sa green, ito dapat ang biodegradable. So nabubulok. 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 Yan. Okay, mga ubak yung mga prutas. Yan. Yan. Buda, mga... Dahon-dahon, mga hulog. Dahon-dahon. Yes. Basta nabubulok, biodegradable po yan. Biodegradable Sige po. po. Go ahead. So ini saro naman recyclable, usually blue ini. Mhm. Ini po so mga pwede ta pang pakinabangan. Mhm. Lata kara mga lata ngayang Lata.
mga bottle, kang mga pet bottle na papakinabangan pa kang iba. Opo, papel. Papel, Karton. yan. Karton nga pwede. So, pigkikilo sa junk shop, usually. Yan yo. So mga pili ang bakal diyan adi. Oo, ang dalagan ka yan sa junk shop. Recycle siya, di ba? Yes po. Madaling sabi siya, so nare-recycle. Iyo po, so Iyan. nare-recycle. Pwede po dyan ang kwan, kahoy. Usually, ang kahoy, nakakategorize na siya sa biodegradable. Oh, Pero pag magayon pa man ang kahoy na Oo. gari furniture pa man, Yan, oh. nare-recycle. Paminsan baga, so mga, pwede pang gamiton nga yan. Yes, pwede siyang i-categorize. Pwede siyang na recyclable. Opo. Tagaro, ano ba kan, gigibo nga yung design sa arong. Yan. So mga kwan baga, so mga, ano apodkaan, so mga tahaw mimo kang kahoy. So mga Yan. matagasunod. Mga matagas na Yan. pigigib mga frame. Yes, Oh, yes. Pwede pa siya sa recyclable. Yes, sige po. Mhm. Ini naman po na itom, kaya Oh. baga may garbage bag kita na itom. Iyon na po yan, so residual, na dahil talagang pakinabang, ang dalagan niya, palanpil na. Kaya pala ang garbage bag top, ito ano? Itom talaga siya. Siguro sabihin pala, iyan na so residual. Residual na po. So dahil nang mapakinabangan, mas kanang gibuhon mo, tapok talaga siya. Tapok na siya, ang dalagan sa final disposal na Yes. landfill na po yan, Opo. sa Ano tabi sanitary. yan, example tabi kan? Mga balat ki dulce, araw Yan. gayan, mga Chichirias. plastic, mga sichirias, Oo, mga plastic. Oo. Na usually, iyon naman talagang last recourse ninda, dahil tanang Oo. nagagamit. Ayun, okay. Residual. So hindi talaga nakakaabot naman sa tapukan. Sa tapukan. Duman nga sa landfill. Sa landfill, kunigwa. oo. Okay, sige po. Mm. Ini naman na pula, usually, special waste, Mm. sa mga hospital kadalasan ini, Oo. industrial. Mhm, mhm. Yaon na dyan sa mga pintura, Mm. mga basyo kang pintura, usually sa mga hospital waste, mga piggaramit na mga Oo. needle. Mm. Iyon naman po yan, nakakategorize man siya ang pula. Pula. Ang dalaga naman kayan, iba man po, bako yan sa tuyang landfill, igwa man ka na nagkukuha, na special man ang treatment kaan saan pag-dispose. Okay. Okay. Arog baga kan dyan sa mga So hindi hospital pwede daw sanitary landfill. dahil siya pwede magdalaga. Ibang lugar ang darahan. Iba man na special disposal man po yan. Mhm. Ngayon, sa mga laugang kang pintura, lata ba ito? Opo. May final disposal man kita ka na Ayun. pigdadarahan. Oo. Ang nagkukuha kan ngunya sa tuya sa darga, Hmm. igwa kitan 6 eco. Iyan. So, kan tabi, Edwin, so, ano ito? So, mga bumbilya. Yan, final, yan sa Basong special para waste sa yan. plato. Itong mga plato, ceramic, Oh. nakakategorize siya sa residual waste. Residual sa pag-ceramics. pag mga ceramic. So, mga tiles ngayang titarapok ng sardayoto na sana. Yan, pwede yan sa residual. Residual. Pero ngunya, nigwang mga may gwa kita kaan guman, dahil ta palang nakikiter. Pwede ta Opo. pa yung gigilingon, ipigsasabay tayo sa mga burr bricks. Itong mga Yung mga tiles. Mga oo. tiles, ito matagas Yan malanggan. po. So pagsalida kang mga tiles. Oh, so pasa na pandok. Saan po ito? Dahil dyan nakalaag. Nakakategorize siya. So, meaning po, pag green, biodegradable, nabubulok. Nabubulog. Pag blue, itong so nare-recycle pa. Opo. Tapos, so residual, ito talagang nasa black siya. Diretso na ito naman sa Diretso na yan sa landfill. sa tapukan. Opo. Tapos, yan, special waste na yan, may diretso man sa tapukan, pero separado ang treatment po. Kaya. Separado po ang treatment. Okay. So yan po tandaan nindo ha para ma-refresh kita ngunyan. Although pig kan mga nakaaging panahon pig ulit-ulitan pero mas maray pong nare-refresh kita lalo na po kamo ng mga taga-Banwang Dalaga Buda. Kita kabo sa nagantabay ngunyan. Green, biodegradable, natutunaw, recyclable, mapapakinabangan pa na recycle. Residual dahil ng pakinabang, special waste talagang so mga ibang klaseng. Garaba na computer. Tama sir? Usually, ang ibang parte kang computer, Electronic waste. nasa residual, so talagang laog na pig-upload ng mga screen. No, to yung mga old, yaon siya dyan sa special waste. Ayun. Okay. Sige po. So ini na Sir Henry, ang biodegradable, very clear. Yan. Hali talaga siya sa household. Oo, Yan po. ang mga shell na bako yan sa mo yung agriculture, bako yan waste. Sa inyo mga agriculturist, ano? Ano yan sa mo Pag yan? yan Agri na inputs. natutunaw, mapapakinabangan ninyo kamong mga agriculturist. Agri inputs po yan sa mo. Ang Ayun. apod mo ka. Meaning fertilizer po yan. Yes. Ayun. Pinakamagayo na abono. Mhm. Okay. So, Mhm. Ayan na po, ang rule kaini, dapat isegregate talaga po. Okay. Okay. Once na nakasabay siya duman sa itong residual, Mhm. 10 lang, sarong ngayang kilong nabubulok, pag Oo. kinaag mo sa sarong sako na residual, pag iniling po iyan,
gari gabos na nga basurang dahil napapakinabangan. Ayun. Okay. So karton, dahil pwede pagsabay, ini mga nabubulok. Tanganing Yan. ini, Mm. resources po ini. Yes, yes. Okay. So, Very next. good. Tama ba, Edwin Tabi? Ini ang basihan takan segregation sa arong? Yes po, sa maski sa arong, dapat color so, coded. tabay ngun yan, ini ang si tamang segregation. Yes. Tama, although ba ko man advisable na magbugta kita ki apat na klaseng basurahan, pero sa pag uminaga dyan ang EcoAid, ining mga nasa black, nalaogan buda nasa nasusaro nga ni amigo nasa Recyclable nasa and- itong special waste. Oh, Ito dapat ang itatapok itatao duman sa mga garbage collector, I mean EcoAid. Actually, ang advice mi nga ni Sir Hen, dapat categorize man sila, color coded man. Okay. Tanganing pag nagdalagan sinda on collection, color coded man ang pag-pick up kang bin. Iyo. Aram nang pag nakablakan aram na kan so EcoAid. O digdi siya sa residual. Ibugtak siya sa konsain. Oo. Ayun. So, advisable talaga na sa mga ma-dispose, nakasegregate siya, buda, gari may color coding man. Mas magayon. Yan. Okay. Ano, base nakabugtak pa sa batas ta? Actually, igwa ini command na Igwa. color coded, Ay. tanganing madali ang pag-pick up. Very good. Okay, sige po. Mhm. So, next slide. Ini na po so mga recyclable waste, nagpapahiling tayo mga bottle, Opo. mga metal. Mhm. Yan, yaon dyan yung mga papel, o mga mga pwede pang pakinabangan. Opo. Usually nga ni, sa iba talaga, abo naman ninakaan. Yeah, yeah. Pick upon. Pero sa tuya, dakul ang nabubuhay kaan sa mga junk shop. Iyo, totoo. So, Totoo livelihood po ini, Po. Totoo po. na dapat dahil siya makaduman sa final landfill. Yeah. Tanganing magkaigwa pa ki livelihood. Tabay kwarta talaga sa basura. Yes, yes. So recyclable waste po yan. Opo, okay. Next slide po. Mhm. So ini na po so residual waste Mhm. na araw kaning mga putuskan dulce. Yan. Oho. Mga ceramic ani, yan ang mga diaper. Mhm. So yan ang mga gigamit ka mga personal hygiene. Mhm. Ang dalagang takaan pasiring na sa final disposal sa Iyon. landfill. Okay. Residual waste. Next po. Mhm. So ini na po sa special waste na pigkikater talaga ini. Ang final disposal talaga ini separate man sa landfill. Igwa man kita kaya nagkukuha. Mhm. So yan mga battery na, mga pintura. Mhm. So yan ang mga sa computer, tamay mga ibang ano diyan na dahil dapat ang treatment din kay ni iba sa pag-dispose po, sir. Ayun. Okay. Good. So, next slide po. So ini po ang sa tuyang pigduduonan na pigsabi sa kuya ni Mayor, ata nga idun tada kulaonan wista na tatambak. Iyo man ang ano. Na ang Iyo pig- man ang hapon sa iyo pala ni Mayor. Yung pig Natatakot pinmit tambak ang basura ta diyan sa daraga. natangya da kulong kita natatambak na basura na samantala nga ya 18 buda 2% man sana ang Ang dapat dapat- ang hakuton. Ay very good matali si Mayor. Oh, Mari ang question ni Mayor. Ilinga nga ya, sabi mo nga 72 ang Oh. biodegradable. Di nabubulok yan. Kung Oh. sa barangay po, dahil na yan mahali sa barangay. Correct. Oo. Ta-composting sa barangay. Oho. So recyclable ba nga pig-aragawan andyan sa junk shop? Yung man ang ano. O nata nga yata 20% man sa naba nga dapat ang magdalagan. Nata nga yata 7 truck ang nagdadalagan sa tuya. Uro Yung man ang aldaw. ano. Meaning ang kukolektahan mo per day, ini lang na 18% na residual, 2% na special Yes, waste. sir. Taining biodegradable, boda yan na recyclable, yun so pwede mong maibenta, pwedeng maging kwarta. Yes. Iyon. Pig-aragawan pa nga na yan. Kan aluminum. Maray ang hapot ni Mayor. Kaya sabi ni Mayor, Meron simpag mo tabi ito. sabi ko, luway-luwayan ko tabi, sir. Luway-luwayan ko. Okay, sige So, po. next slide po. Sige, next slide tabi. Tama, madali. Okay. So, ini po, nakakonsentrate, may categories kita kan distribution. Opo. Yaon talaga siya sa residential area. Yan. Ang volume talaga nasa household. Okay. So, okay. 50, more than 57% iyan. Mhm. So, yaon talaga ang Nasa focus harong. mi. Nasa harong. Buda Okay. sa commercial area. Yes. So, okay. next slide po. Opo. So, ini na po, pigpapahiling digdi ang environmental impacts kan improper solid waste Yung handling mananggan. Ano, kaya pala and sigan. disposal. Kaya pala sa Draga Oralo, sigan trick sa kuya. May basura nga digdi. Oo. Di nga nagkukolekta. Okay, sige So, po. ang pinaka-final impact kay ni Sir Henry, Mhm. ang environmental, ang health. Okay. So, pagka dahil talaga tultul sa pagkatapo, dahil ta napakaray, Mhm. bukod so sa tuyang
global warming, so soil, so Opo. contamination sa tubig. So saro iyan. Kaya pigpapa-address talaga ang tamang disposal kan sa tuyang mga solid waste. Okay. So next slide po. Iyan. Okay. So ini na po so ang paghiling takay ni kang basura. Sigang reklamo kan bata. Siging reklamo kang bata. So ang pinaka root cause kay ini malpang improper solid waste handling. Iyo man nga dali. Tang iba, bako man sa pag pipadalagan sa salog, Na. kamili nga yang warang yan, itapon kung sain Iyo. sain. Totoo yan. Totoo. Sulangaw, so gabos na mga birmin, diyan dyan nag-i-restar. So ang dalaga naman, pirmi na kita ang tatamaan kaya, ang poor Opo. health. Yeah. So yan po ang pipapa-address ni Mayor. Bako lang ta nga yan nagkakalat sa basura. Ang tubig, very importante, nakukontaminate. Okay. So next slide po. So yan, mahiling ta, ang picture na yan, grabe na po ang problema talaga. Arog na kita kain Opo. Yo, totoo. Yan, sige po, Bata sir. sa Pilipinas pala sa kita may pinakadakol na garbage dispo ano ini? Nag-dispose in basura. Iyo. Kinaban. Soil contamination, water contamination, then so global warming yan na climate contamination. Opo. Yan, so nagpa-participate na gabos, tabi si Henry, Opo. pati sa to yung mga sa uniform personnel, nagtatarabang. So sige si. So ini po, igwa kita ang pigsusunod na talagang Na polisiya. dapat man talagang gibuhon ta na ini. Yan, So, may very clear po yan. Dahil na siguro sa roon. Opo. Sige sir. Ang importante sana talaga digdi ang systematic Iyo. administration Tama kan solid ka. waste. Ang hapot nga na yan, paano na yan pag-manage sa kampasura niyan kung igwa kibatas? Yes. Sige daw tabi, Sir Edwin. Paano yan? Next slide po. Opo. Yan. So ini na po ang interrelationship element of solid waste management. Opo. Kita po kami sa munisipyo, pigkukulik ta yan. Ang sa tuyang role, waon so residual and so special, Yan. ang nabubulok supposed to be yaon andyan sa barangay. Iyo ano dapat walat iyan adi. Walat iyan. Walat Kita po, mananggad iyan. walat. Next slide po tabi. Oh. So yan po yung pagpapahiling na dapat ang mga barangay igwang emarip. Dapat na ipigtatapok yan adi. Opo. May MRF dapat. Dapat ang barangay igwang Okay. emarip. Okay. Tapag na-segregate na ninda ang basura, kinulikta ninda sa mga harungan, tapos sa indang rule iyan, Opo. kami po sa munisipyo, dahil man nagpapabaya, kukuliktahon mo iyan. Kami na po ang bahala, kami ang may responsibilidad, bigdadarata sa landfill. Kaya Okay. po ang pakiuron lang ni Mayor, grabe talaga ang gastos ta sa waste. So 52%, napapaduman pa sa residual. Na pwede man yan magamit. Pag pinakompost, gamiton ta sa mga garden, Opo. gibuon tang giraray na pagkaon, tayo abono ta sa mga gulay. So, dakulang bagay na pwede 52% kang ginagastos ta, mamiminus. Yan. Okay. At least pa kita natural na fertilize pampataba no. Yes, sigwa Sa pang mga pakinabang. tinamta. Oo. Yes. Okay. Sige, sir. So, yan po ang sa tuyang mga guide ng mga batas. Given na po ini. Iyo po. Yao na po yan. Pigigiributan na ngun yan. Pigigiributan naman po Okay. yan. Babalikan ta lang po sa old practice. Yes. Oho. So, sige po, sir. Yan. May Republic Act 9003. Big banga na po sa responsibilidad sa barangay, so segregation, collection sa household. Kami man po sa rulme na magkaigwa ki sanitary landfill, Opo. igwa na po kitakaan. Kami man ang makulikta. Yan. For the meantime po, Sir Hen, tanahiling ko ang ibang barangay warang composting facility. Iyo. Tabo ko man magpa-compost sa inda, nadaay ko nahihiling na compliance so facility nila sa composting. Ang advice ko, kukunin mo muna yan na biodegradable. For the meantime, ang munisipyo, igwang sa diring composting facility. Iyo Pero sa batas, barangay po talaga ang magkukomposting. Iyo ano, bako lamang iyan ngaya kon sisay kundi so barangay mismo ang mamanehar kaya. Mamanihar. Yeah. Kung dainin the aram, ma-provide kami ki technical assistance. Ang mga best practices, dadarahon mi pababa dyan sa Yan. barangay. Oho, okay. So, Okay. sige po. So, ini segregation of solid waste at source po talaga. Iyan. So meaning, pag sinabing at source, ano pang gusto sabihin kaya yan?
Sa household. Sa house. Sa household. Kaya po pigdudoonan ko tabi iyan, mga tugang na segregation at source na iyan. Takita gabos, tigis sa ligas pibaga po na inutong kan mag-implementer, di ba? Opo. Natuod kami na sa harong pa sana, segregated na yan. Yeah. Regarding sa engkama ng munisipyo ta national law ini, dapat po, sa harong pa sana dapat, segregated na. Tama sir, tabi Edwin, na may puder ka mong de-collectahan ang basura sa harong kung bako ang segregated? Actually po, ang makolekta sa harong, si mga eco-aid sa barangay. Yan, okay. Na may Barangay Solid Waste Management Council man kita. Opo. Sinda po ang makolekta kaan. Supposed to be dahininda pagkuwaon. Iyan. Dahil dapat ninda yung kukolektahon. Dahil po dapat hindi ako Kung kolektahon. magreklamo sa mga tao dahil nga kami kinolekta, basta ang kondisyon, kukolektahon siya, pero dapat segregated. Yes, at source po ang nakalag sa Section 21. Mhm. Segregation of waste at source. Iyan. Kaya gusto sabihin, may papel kita sa mga harong. Dakulawan mga po ang household. parte kang mga Iyan. harong dakol pwede. Maski sa mga establishment po, segregation at source kita. Opo. Mhm. I see. Sige po. Tandaan po yan. So, ini na po, pagpapahiling tayo din, segregation of solid waste kang bayo. Next slide. Yan, sa solid waste, sa recyclable, sige, residual, sige po, and special waste. So, Okay. ini na po sa composting. Rule ini talaga kang barangay, but for the meantime, we augment, ginigibo mo. Ini po pagpapahiling ko na iyaon kami mag-provide key technical assistance ta perpekado tanan po ang composting. Iyo po. Ngunyan tadai pigdadarami po yan sa sa muyang Central MRF. Next slide po. Iyon. So yan po ang pigibuta duman, nagpupuon man giraray kita kang final segregation. Tapos pig shredder, piglalaog ta sa composter machine, tama igwa kita duman basal type Ina composter. pong proseso duman sa kwanta? Iyo po. Duman Sa composting facility composting ng munisipyo. facility. Same po sa barangay. Sa barangay Tubtubon Tubtubon. kang Sitio Tubtubon Mayon. kang San Ramon. San Ramon daraga. Oo. Ayun. So duman pa lang talaga yan O ano. yan, may gwa kita duman ki Yan diesel tabi type. na kinumpos ng iyan. Saan po rin ang pigdadaraan tabi, Edwin? Bigpapanao yan po. Ah, talaga? Libre. Pwede ba kagadan? Pwede ka makagad, padarami ka Ay, digbisan. ako ba na sana pa Ah, ako? sige. Baka magulpi kita. Libre po yan. Magayunon yan tanuman ki kung ano mga gugulayon Yes sa po. paso. Opo. Mabinohayon siya. Magayunon yan. Tiga ko kan sa harong ng mga aruga na papatuno ko sa basura. Oo. Actually, pig ko contest ko ang mga technology. Mas magayon kung dahil pa, sabi ko nga ni, dahil pa ang daga napapakaray. Opo. Ini ang mabulong, kumbaga, mapakaray kan sa indong soil, ma-regenerate ini kang Iyo. soil. Yeah. So next slide po. Mm. So yan na po ang satuyang output. Sige. Processing na kang compost, pwede ta na yan ipanao. Final compost process na. Sige po. Yan. Pigpapahiling ko rin sirhen na ang Opo. 6.5 pH, gusto kong sabihin, near to balance niyan. Yan po ang pinakamagayon kang compost. Kung acidic, 6.5 pH. kung acidic ang daga mo, 3.5 ang reading kang pH. Pag kinaagan mo kayo ni, mabalik siya sa 5.5 to 6.5. Wow. Na very Oo. feasible for farming. So gari nabubuhay lalo ang daga no? Nabubuhay po. Na regenerate Yeah, ang sitwasyon ng na-regenerate. daga. Okay. Healing the soil. O yan na po ang mga sample na pigiri bumiduman sa samuyang nursery. Mabuhayon ano? Oh. Sige po. Yan. Pwede mong i-apply before planting or basal. Ang apod mi kayan. Opo. Pwedeng pang side dress. Ini po, sa kuya, duman ini practice ko sa kuyang tanumang na dragon fruit. Oho. Nahiling mo talaga, kampig Iba ka pa paagan ng ki ano? organic. May- Dakulon ang nagbuburak. Iyo. Mas kwan siya ano, tama ba? Gari mas healthy ni kumpara naman sa fertilizer na synthetic ano tabi? Yes, yes. Panghabang buhay siya. Iya. Okay. Okay. So, sige po. Yan. Tapos na kita, sir. Alright. Sige. Di, ang challenge ngun yan, paano po ini ma-implement niya to sa munisipyo Candelaga Tabi, Edwin? Actually, yun yung Bata, garo, sabi ni Mayor, bala ka nga. Actually, yung doon Ikaw ni din Mayor. signar ni Mayor. Oo. Paano po yung gigibuhon niya to na asa mo kaya ang daily ang usually ang reklamo digdi sa mo kadakol ngayang tambak na basura dahil nga po nakokolekta. Paano po gigibuhon ta ang implementasyon kang batas na ni tabi?
Actually, medyo dakol talaga subaklag kana ko nagkapot, mga Opo. tulungal daw. Dakol subaklag ang basura ta. Mhm. Enot, may problema man po talaga si LGU. Tas yung mga truck me, Iyo di man sa na nagdadalagan, buda. Luma na, no? Luma na. Luma na. So Iyo sabi man ko na. kay sir, ayudahan mo kami. Kana ko linaag. Pinasubli kita ni Mayor kay personal niyang auto. Wow. Na truck. Nagdadalagan mo niyan, medyo nag-normalize, may mga nagpasubli man, si Vice nagpasubli man. Aha. May mga pribado na nagtabang man. So, sa ngunyan, medyo nag-normalize na. Basta ang pangapudan mi po sa mga barangay, ingwahon tabi na masegregate. Ta kami po, gigibuon man rule me na kolektahon ang gabos na basura na yaon na Oo. dapat kolektahon. Ayon. So sabihon tabi ang saro sangon yan sa gusto nindong ipasunod ng God, itong tama na pagsegregar sa harong. Yes po. Oo. Tapag iyan properly segregated, ano po gabos mo niya na barangay sa Dalaga? Igwa po kiiko tabi buda MRF. Actually, gabos na po, nakaset up na sinda ng mga MRF. Opo. Pero yung sabi ko na nga so iba, medyo bako align sa tamang lugar. Arog kan mga nasa gilid kan tinampo. Opo. So sabi ko, maghanap ka muning tamang lokasyon. Taang kalsada, ang mga gilid kang kalsada, bako yan para sa MRF. Minsan, nagiging prone pa sa pagtapok ng illegal kan mga naglakaw-lakaw. So abo magsunod, iirit sa lugo dyan sa arani sa MRF. Iyo po. Kaya sabi may, i-relocate so iba. Tanganing, mapunan ta na po ini. Ta sabi ni Mayor, doonan mo tabi yan ni Dwayne, ta ikang kinaag ko dyan. Dahil mo pagpakulogo ng payo ko. Tama, yung baga ano. Yung baga. Tampig nindong mga, sabi nga ni, mga head kan opisina, ang reflection kan sa administrasyon, sa lokal na gobyerno. Yes. So with that po, aligo kita halimbawa baga ngaya, ang pinaka-challenge kaya dyan, maski sa Legazpi po, ang pagkolekta, buda ang pagpasunod sa mga tao, na dapat ang pag-dispose mo kan basura all daw, dapat segregated yan. Iyo po, ural daw tapo. Actually, ang EcoAid, ural daw man niya nagkukorrekta sa barangay. Ural daw. Opo. So, may mga sutil, may mga nagsusunod, may mga barangay man na awardee, arugan malabog. May magayo na manehamento kang waste management system, nakaarog man digdi kay Sir Glenn. Opo. So far, sabi ko nga ni, kami po, kung kaipuan ninda sa barangay ang ipag-educate, mapurok-purok kami. Tayo man ang sabi ni Mayor, tutukan nindo yan, tukduan. Tanganin pag natukduan, wala nang dahilan na dahil magsunod. Ayun. Okay. Ikaw po kita sa daraga ki ordinansa na ngaya. Ta sa Legazpi bago may ordinansa kayan, inadapt lang itong sa 9003. Tabaka po umabot sa point ay magdinulong nga iba. Ikaw kita kapiling magamit tabi hali sa lokal na gobyerno. Ikaw na po kita, actually may mga citation urukuan na kita, may pwede na kitang magtao kay penalidad. Na ibubuhayon po ngunyan, pagpapakaray na sa mga dokumento. Opo. Kaya ibabalik ta po kung ano ang nabuot kang lane at inapruban kang sanggunian. Ipapatupad po talaga ngunyan, sabi ni Mayor. Tanganing. Gabos mapakari. Tabako man sa nangayon sa to. Iyo, totoo. Aramon mo ako nagparadaralaga na dyan sa dagat ang mga plastic, ang kusido, baka kaya maglasa na yan kay plastic. Yan, totoo. Totoo po yan. Grabing nadadan niya ran. Ining pigapunta na ano yan, so microplastics, no? Minadalagan sa kadagatan ta. Sa tubig mismo. Sa tubig. Sa mga kwan. Okay. So ano po ang kwan mo niyan? Ano ang mga strategies na gari gustong ipasunod tabi? Oral daw. Paano ka mo tabi nagpoon tabi, Edwin? Sa daraga. Nakalatag na po ang tao sa Minro. May continuous kitang nag-iikot, may monitoring kita, may nag-IEC. Constant man ang monitoring ni Mayor. Minsan nainot pa nga isa ko si Mayor mag-text. Kami po, alos oral daw, pirang aldaw na kami, maski banggi, nagre-responde kami. Basta ang pangapudan mi talaga, tipunon ang basura sa MRF na segregate. Saro pa ang pinaka-importante sa barangay, EcoAid, dahil man tabi nino pagkolektaho na ang bakong
segregate. Yes. Takamuman sa nang mapapagalkaan. Iyo baga. Tas siyempre pag kituliktan doon, kabon masigigit. Kinsinda. Sampulong household itolerate ninda yan ural daw kung 7 purok. Iya. Iya. Pirana yan 700 ng kulog kipayo. Opo, oo. Di po ka mo kigari ngaya plano na magkaigwaki. Ito bagang barangay recognition nga tabi Edwin. Actually, Every year ngaya. magayonon. Kung ano ngaya ita, di ba? May mga template na kitang pwedeng maarog sa ibang local government. Pero sa end of the year, gari isihiling ko siya nga best implementer ngaya kang 9003, Yes. etc. Ano tabang hiling do kang kasi mayor? Magayon po yan, sabi ni Mayor nga ni mag-adapt kita katong palit basura. Yan, palit oo. basura. Pero sa mo ya ipapalit mi so tinanuming hali sa compost nga ni mahiling yan ninda na. Pwedeng mabuhay ang tinanong magbunga hali sa compost. Ayun. Palit Oo. basura, pwede tayo ni adapt. And sa mga eskwelahan, may nakalatag na kaming mag-iikot, Opo. magtutukdo. And then siguro, ang magibo kay taki mga communal garden, bubuhayan tayo mga communal garden. Tanganing Iyo. Diyan na. Yeah, correct. Ang sa ligas pa ang gini, baro kayo mga communal garden, tanganing composting baga, duwa na po ninda gigamit. Opo. Sa daraga baga, dakulan mga barangay na may mga lote, may mga mahiwas na daga. Ano? Iyo, dakol. Oh, pero sa urban areas, may nagkapira talagang puro simentado. Pero maski ang simentado, pwede mag-ipon kipagi po kung paano yan. So siguro kami ang pag sa opisina sa team sa Menro, ini po ang inot na tutukan mi for sabi ni Mayor, taon tangay ka dyan deadline, mga sarumbulan kang pakarayon mo yan. Oo. Bago kita mag-isip kan ibang programa na sabi nga ni Mayor, ta dapat nga din ang environment nagsusustainer ning buhay. Oo. So life sustaining baga po, tama po si Sir na ang environment baga diyan nagpupuo ng food chain. Yaon ng pagkaon, yaon ng sustenance kang buhay. Pero inuton mi mo na ining first 1 month na problema sa solid waste. Oo. So tututukan mi talaga ini. Pigpapapastrack man ni Mayor so truck. Opo. Actually mapakal pa nga ni kidwa. Tanganing once and for all, ma-address ta na po ining problema ta sa basura ta. Minsan iyon kausakan pagbaha. Opo. Oo. O sabi kan texter, Henry, salamat po. Magayon iyan. Tagadigdi po ako sa, di ko nangaranan sa barangay. Ta sabi niya, didi po kaya sa barangay, may pabay ang kapitan may. Didi po kaya sa barangay, pabaya ang kapitan may. Di ko po nahiling na naglilibot. Kaya ang mga tao, di man aram, kung paano ipapasunod ang segregation. Gari mas magayon po talaga na may reward system at year-end, tangani po na maging efektibo ang pagtrabaho kang kapitan. Pag dahil siya ki-reward, ulo kan sa kan kapwa niya, try siya nagtrabaho. Pwede po. Oo. Tawan taning recognition Yes, ang barangay yes. na nagsusunod, nagpapatupad kay ning 9003. Opo. Hen, ang problema, sinabi mo na tabi ni Juan Edwin, ang problema sa daraga, sa mo, takulang po ang dump trucks, kaya nadidipisilan. Pero kung dakul pong dump trucks, baka makaskas po ang collection everyday, ang mga tao masunod man. Iyo po. Pero may solusyon na si Mayor na naisip kayo, di ba? Iyo po, fast track na ni Mayor Suduwang truck na papakalon. Tanganing continuous po ang unyang kasi nagpaparatong-patong ang schedule may mga barangay na nalilipasan, may mga barangay na talagang i-augment mo na so ship. Tanganing mapukusan so medyo critical. Ural daw talaga naglulubo ang basura. Kaya opo. O ito. Good afternoon po. Ang problema kasi sa segregation, kasi ang ibang mga barangay, talaga, ang ibang mga barangay, pati sa nagkukolekta, dahil man lamang pigsabihan sa tao na magkolekta, hindi po kami sa barangay, sa daraga. Opo, yun saro pa yan. Oo. Kaya, ang mga eco-ed man minsan, si household nakasegregate, tapos si eco-ed nakapurok by purok ang schedule, aruba sa ng aruba. Pag nasegregate na nga ni sa household, pag duman sa eco-ed na, haralo-halo na. Iyo. Pagdalagan sa MRF, nagsaramok-samok na, iyon na yan, Iyo po. naglulubulugod suba kung segregate. Yes. Sabi niya, may chance po ba na sa daraga magbugta sa diring landfill? Kasi po, nagagastusan daw ang lokal na gobyerno sa pagbayad sa private na tapukan? Private man nga dito, ano? Uy po, private talaga. Ayan, Kita kigari pagkakataon na ngaya makangibog ipaagi na makakuakigari sa diritang
Ano yan? Lan- Sanitary landfill. Actually, may propose na po kita. Iyan nga ning yaon sa Tubtubon, Barangay San Ramon. May propose dyan ki Sel. Yaro kaya na sanitary landfill. So, siguro, pabuhayon mo ito kay Mayor Vic. Talaga magastos. Tapig babayadan ta dyan, milyon dyan sa tuyang sanitary landfill. Oo. Pwede po yan, buhayon ta ang proposal na yan. Actually, pigurunan mi na. Opo. Opo. Sarap po yan. Magayon na suggestion talaga makakaminos po kita. Yeah. Opo. Anong aldaw po, Edwin, ang pagkolektakan ba? I mean, anong aldaw ang dapat na koleksyon sa harong, pasisiring sa MRF? May schedule ba? O tinawin nung kwentaan sa barangay county? Sa barangay na po yan Sila may schedule Opo. kung anong aldaw. Basta kami sa MRF, may schedule man kaming pigsusunod. Nakalatag naman po yan sa ENDA. Constant po yan na nag-iikot. Si maghali sa harong, pasiring sa MRF, rule na po yan kang barangay. Ayun, oo. Pero everyday po, nagluluwas ang garbage truck. Oral daw, gabos. Oral daw, hanggang Banggi. Nagluluwas po. May shipment kita, kanong pagbiyahe, pagkolekta. Aldaw, Banggi. Buong daraga, gabos po yan kukolektahan. Ayun, okay. 15 minutes mga tugang bago mag-alas 3. Magbabalik po kami, mag-commercial lang kami. So nagkapira pang baka po may mga hapot kang mga taga-Banwang Daraga. Pero ang point na tabi, digdi tabi, Sir Edwin, ano yan, desidido, as in pursigido ng lokal na gobyerno, na ipasunod tabi ang 9003. Opo. Ayun, magbabalik po ang kaya, makalipas lang kan mga patalastas. An oras. Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Doon tayo sa may tore. Mahangin daw kasi doon. Oops! Alam ba ninyo na bawal magpalipad ng saranggola malapit sa tore? Bakit naman? Kasi kapag dumikit ang saranggola sa tore o sa linya, maaaring masunog ito na pwedeng maging sanhi ng malawakang brownout. Posible rin kayong makuryente. Naku! Nakakatakot naman yun. Sige, sa ibang lugar na lang tayo maglaro. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGC. Tinatawagan ng pansin ang ina o mga kamag-anakan ng batang lalaki na pinangalan ng Alfred Mar Gonzaga. Si Alfred Mar ay natagpuan sa labas ng bahay ni Mr. Franco Ortiz Jr. sa barangay Tagungtong, Goa, Camarines Sur
noong Oktubre 20, 2024, ganap na 7:30 ng gabi. Ang bata ay tinatayang bagong silang nang siya ay matagpuan. Mangyari po lamang na makipag-ugnayan sa DSWD RSCC na si Ligao City at hanapin ang mga social workers na sina Kate Genevieve S. Barcelon at Jocelyn A. Prelligera o kaya ay tumawag sa mobile number na 0947-585-4675. Tinatawagan ng pansin ang mga kamag-anakan ng batang si Enmar Pasagdon na ipinanganak noong Nobyembre 16, 2024 sa Masbate Provincial Hospital. Si Enmar ay nasa pangalaga ng DSWD RSCC simula pa noong Enero 22, 2025. Mangyari po lamang na makipag-ugnayan sa DSWD RSCC na si Ligao City at hanapin ang mga social workers na sina Kate Genevieve Barcelon at Jocelyn A. Prelligera o kaya ay tumawag sa mobile number na 0947-585-4675. Alright, sige, balik kita mga tugang sa programa digdi po sa tuyang istasyon. Okay, sandali lang tabi, Sir Edwin Taon ni may text ang sa tuyang listener. Good afternoon, tabihin. Sa ibang mga harayong barangay po, required na mag-segregate? Yes po, maski sa wala man pwede. Basta sa lawag kang Pilipinas. Yan. Batas yan. So meaning sa Daraga, 54 barangays, dapat required na mag-segregate talaga. Po. Di ba? Okay. Napansin ko po ang problema maluya po ang standby kan mga trucks kasi kulang daw po. Yes, talaga. Aminado ka. Aminado man talaga. Kaya ang solusyon ni Mayor, nagpasubli sa mga trucks Opo. na pwedeng magamit sa collection. Okay. Good afternoon po. Yung composting po ba, pwede magpaturo sa INDA kung gusto mag-compost tabi sa barangay? Very welcome po, Sir Ren. Agriculturist ka baga, lalo na. Encourage me, maski private, individual. Opo. Madumang kami, maski saro sa na yan duwa, tukduan may pag-composting. Okay. Ang pag-recycle, magayon iyan na, ang pag-recycle po, magayon iyan na practice. Practice dyan nagibon sa Daraga. Tas sa Legazpi baga po, magayon nun sa competition, yearly, may premium ang lokal na gobyerno, maski diit sana, pero nasa-challenge ang kapitan na magtrabaho. Siyo talaga, importante. Tako minsan, pangan, nag-asa man kan mga premyo. Basura ko isigregar ko. Dapat po arog ang campaign. Salot dyan tabi kay Mr. Bangkos. Pirme nagdidigdi sa barangay may nag-supervise kang garbage collection. Sino na barangay ini? Saan ka po nakaabot na barangay dyan? Actually, gabos ng papasyaran ta sa mga barangay pag may request. Yaong kita dyan. Mabuot yan si Mr. Bangkos, nag-ulok-ulok sana. Baka pig-ulok-ulokan sana ka mo. Okay. Sa Daraga po, igwa kita ki garingaya recycling plant na gari pig envision tabi sa maabot na luna. Duwan tangay darahon sa kabos na plastic, duwan tangay darahon sa mga arog kay ni para po duman ma-recycle na gari programa kan lokal na gobyerno tabi, Edwin. Pig po ng tanayan, igwa kita duman na glass crusher. Igwa man kita dum plastic crusher. Na pwede tang after na ma-crushing siya, pwede tang gibo ng mga bricks, pwede gibo na hollow blocks. Pwede nga so gusto magibong pugon. Mas mainit, mas magayon sa pugon. Ang glass baga po, matibay sa init. Yes. Igwa na kita kanduman, igwa kita ang glass crusher. So far, nagpupuon kita mag-operate kayo ni. Papatraining ang tamo na sutawo na nanganing makuha niya sa mga best practices kang pag-ibukan ni. Igwa na kita kan, Sir Rene. Mapuon kita siguro ining mga maabot na aldaw. Tututukan tayo. Saro man pong problema ang mga glass. Yan ang mga dahil man nababakal. Kung minsan dahil man pigkukuakan mga manufacturer kan mga glass na iya. So igwa kita ka naka-ready na teknolohiya. Henry, good afternoon. Kay tubaga ang mga bote pigbabakal yan. Ngunyang garipili na lang na bote ang pigbabakal.
Iyo po, minsan iyo so sa ang kadaklan talaga dahil napig kukua kan mga usually ang naharam ko napig babakalangon yan iyan ang mga sa itong sa gin. Sa gin. Sa gin. Yun lang Kahit ang talagang saraday pa kami, maski anong buti, may naglibot ka naman sa mo. Opo, may nagkukua. Di ba? May babakal, an adjis, asing ko an saro, etc. Ngunyan, garo pili na lang na buti, adi. Pili na lang talaga. Kaya nawawala talaga yan sa mga MRF. Saro yan sa problema pa. Pero kami, may nakaanda na kita kaan na makina. Iyo. Tama po yan na sabi, tadigdi nga ni sa muya, so kataniming junk shop, mayamano na. Pwede man ang ganun ba? Iyo po. Junk shop, so mga bakal ito, di ba? Pigpapabakal bagaan mga raot na yero, etc. Junk shop, mayamano na. Oh. Actually, ako talaga nagkakakwarta sa junk shop. May permit ang pangnegosyo kaya? Dapat Igwa. Business permit. May business permit man sila. Business permit, Tangani na magayon ang kwan. Okay. Sa Ilawo, sa Ilawod Kandaraga, okay man ang basura midigdi. Pero pag nagsasaod kaya ako, sa saudan mismo, garo daing segregation. Reaction tabi sa Ridwin. Actually, sa laog kang practice kang market, dahil ta maiwasan. Minsan sila talaga dahil nag-segregate. Iyo man ang Pero igwa kita dyan ki MRF man sa laog kang market. Pigsi-separate naman kang tao duman. So, pasiring sa composting, buda so pasiring sa landfill. I see. Tadahin ba iwasan talaga, Sir Henry? Lalo ini mga negosyante. Dalo kudakulon ang tao niyan permi. Talagang may minasalto man agad. Pero may nagmamahal. May nag-augment. May nag-augment kung paano makukolekta ang basura. Pati sa segregation, dyan sa market, may nag-augment na tao para Daraga market, di ba ko sakop yan kan barangay, ano yan? Market site, Market site. 51-A? 53-1? Oo, market site. So barangay, pag-araw ka na dakula, barangay pang nagmamaris ka ang tabi. Ang market, LGU na po may pag-abot sa LGU, sakop na ito kang kwan, sa market, so LGU na. Dahil na naman nakikiaraman barangay. Dahil na. Iyon. Hanggang sa garbage collection. So sa LGU naman hanggang. Tego dyan nakadesignar na market administrator. Opo. Iyan. Okay. Sige. Sandali. Jerome, simbaga daw tabi ni si Padit. Nagabiga para hapon sa kuya. Gari may tuyo ining iba. Madaradang merindalan dyan hapon. Simbaga daw tabi ni. Nasa programa ng tig. Ano yan? Karoon daw tabi ni si Pading Dons. Karoon mo si Pading Dons lang sa labas tabi. No? Okay. Sabi niya, Henry M., digdi po sa Kimantong o Kiman ang segregation. Kaya lang paminsan, may mga basura po na dahil basta-basta nakukuha. Iyo po. Iyo man. Basta na po. Sa liderato tabi ni Edwin Naribangcos, siya ang tiniwalaan ni Mayor. Luway-luway ta pong makukuha. Dengon na kita ngunyan magtururuan. Importante ngunyan, kooperasyon. Yan, di ba? Na sa barangay, kung dahil nagsegregate ang kataning mo, di pag-iwala, parumdumon mo sana. Yes. Pero ano po ang basura? Pwedeng iluwas sa harong tabi? Habang naghahalat kang koleksyon o dapat ngunang salaog sa kang harong? Ang pinaka-best practice kan, Sir Henry, tahara mo baga kung minsan, may mga galaman kitang mga ayam. Ikaw naka-plastic sa basura. Iyo. Pag ginuyod-an, Bura pagkaga, nakawaga sa mga dyan sa tinampo. So, ang practice talaga, kung ano so time and schedule, iyo lang ang pagluwas manina kang basura. So, dapat palan, ang barangay ngayon, si Kapitan halimbawa, o Sukagawa na in charge sa environment, siya mag-info dissemination sa barangay. Yes. Nasa aldaw ngayang Lunes, halimbawa, buda ngayang Huwebes. Nabubulok. Ini ngayang kolektahon, pag Lunes ngaya, so nabubulok. Pag aldaw ngayang ini, dapat ngaya so recyclable. Yan. Okay. Arog po kan talaga dapat. Dapat arog kan Dahil pwedeng sarabay ang pagpagkay. Kaya pick-apat baga, so kategorya. Pick-tulo. Oo. Ini man ngaya, so mga residual ngaya kung igwa, kung di talaga maiwasan na igwa man yung aldaw na arog kayo. Pero dapat iyan supposed to be, di nakakaabot duman sa kuhan, sa tapukan. Iyon. Okay. So, iyan po dapat. Di kayo po kayo active barangay council, adi? Yes. The best ang barangay. Dapat nakipag-meeting na po kamo sa ABC o sa Liga ng mga Barangay? Nagpaapod na kami kang nagluwas si Mayor ng executive order, anong yan sa solid waste, nagpaapod na kami.
Siyempre, mababa man giraray kita ta nganing giyahan sa mga kapitan, mga kagawa. Iyo, permina. Takay po manggarin na ki sa ligas pingani po, minabot ki perang taon, halawig na taon bago halos na pakaray sa garbage collection. Dahil man badara na sa laog ki 24 oras. Sa pagkaaga ngaya, yun na. Kaya nga ni kung minsan, nag-entry mi si Sir Glenn, so iba nga yung basura sa Daraga, nakaabot digdi sa, yaong baga sa Dakulao na River. Iyo po. Magpuon digding biyo. Sa radyo. Magpuon biyo. Paligas pida yan. Mabagsak. Halit sendoan basura. Sabi ko, bay sana. Mapuon man kita na dahil na talaga yung tugutan makapaduman may sa salog. May salog ka mo haling Daraga, ano? Iba sa biyo. Magpuon ng biyo. Iyo adi. Iyo man ang gadigdi sa may... Bagong Bayan. Bagong Bayan. Pasiring na dig... Ayo, sa likod ng Bicol University. Iyo man ang gadpalan. Gabos yan. Ang sentro, diyan nagdadalagan. So haling market, Balaguer. Di ba may salog sa Balaguer sa dit? Opo, duman pa yan. Wala, boss. Yan. Minababaan duman sa may pasiring sa likod ng Bicol University. Ay, di ba may salog diyan sa may Sagpon? Sa may Yuan, Sagpon. Minakro sa Tulay? Yan. Diyan yan. So alik man yan Maruroy, Balaguer. So digdipig sabi kong sa likod biyo, diyan na sa Bagong Bayan. Diyan sa Kimantong. Opo. Hayahay palan si Cap Glen ano. Dalaga nanduman sa may Macapalo River. Pero sabi ko ikang dapat magmiriting kung paano yan na masasara ang kwan niya. Mag-collaboration talaga. Mag-collaboration. Na-inspection na po nila salog ta dyan sa Daraga. Na mina-traverse pasiring sa tan boundary nindugo ya ondig di sa may Barangay Dos Adi. Tama ba? Biyo. Ining sa may biyo ng ganda area. Sa likod. Sa likod adi. Ito may duman, may salog-salog duman sa may Makabalo yan. Makabalo. Ining sa may sagpo na minaaging salog. Ito hanggang sa likod ng Bicol University. I see. Okay. Susko. Dakulong pala ang tino sa imong obligasyon ni Mayor. Nagpasalamat man ako si Renita nga ning digdi sa DCJB baga makabalang ibog tulo so sa muyang ay But anytime maski aga sa programa kong aga kung may gusto kang i-announce magapon ka lang. Thank you po sir. Kuan mo kay Joshua so may number ka kay Joshua. Igwa. Pwede mo na i-request sa number ko tapos anytime pwede ka mag-upload sa programa ta. Gamiton ta ang programa ta na makatabang kita sa mga daragin. Very good po. Thank you very much. Ngoyan yang aldaw ngaya may madakop nga dyan sa Inuki Basura. Di ba? Gigibon ta ngayon niya na aldaw. Nganing ang radyo, makatabang lamang para sa, kung at least, kung mas lamang, mas kidit ang radyo, may nakadagog sa naka ng mga duwa-tulo, wala lamang kinakaintindi, kang gigibon nito sa Daraga. Ito lamang na taong ito, makaistorya sa neighbor, gaparan niya planong ang Daraga ngaya para sa garbage segregation. May madakop nga, dahil tango na irilwas basura. Saga na ngaya. Pero seriously, ang basura po, saro yan sa dakulang problema. Bako sa nasa tuyang lugar, kundi sa buong Kinaban. Buong Kinaban. Okay? O di, sige tabi, Edwin, salamato na maray sa oras inyong duwa. Iyo po. Sisi nga din sa imong partner na kay Riba. Kaibanan ko si Sir Gani, Muya, ang sa tuyang sparring partner. Pinwi ko na hilingin ni Duwan sa munisipyo kang ino. So mga old man ini kang waste management. Nahiling ko ini kay ito Duwan, parte sa pinmayaw sa munisipyo na kahit nakatambay. Technical ade. Okay, di, salamaton tabi sa ang mensahe mo ngunyan sa mga taga-Banwang Daraga. Okay, thank you po Sir Henry sa pagtao kay panahon na makapagpaabot kita sa sakuyang mga Daraginyo na ini pong tinahong challenge sa ni Mayor Vic. Inako ko man ini na makatabang ta isaro po talaga na dapat ang iwalat sa tuyang masunod na henerasyon na mapakaray ining sa tuyang kapalibutan ta. Naghihilang na, sabi nga ni Father. Kung data po iniaktibara pagtarabangan, maabot ang panahon, so ibang resources sa dagat, data na mapapakinabangan ng kultur. Tagabos po yan na basurang iapunta, madalagan sa dagat. Yes, totoo po yan. Ay, kung sir may pabulo, ay bako mo ini, garo sa engineering ini. Sa engineering. Sabi niya, good afternoon po, sa Daraga baga, kadakol kanal na sulat dapat madiklag pano ki basura yan nagkairiling ko po ang nakakasulat basura iyo talaga totoo po yan iyo adi pero ang dapat kay sa engineering ini sa engineer didiklagin pero sa basura samo kami manggirarayan makuha ka kay PL na Montaliana ang diklaging sa engineering pero
Ang siguro, ang dapat papilidikan mga tao na kung paano na magtapok kay basura dyan sa gilid-gilid para dahil lumalagan sa kali. Opo. Iyo Diba? manggiraray. So Oo. pagtapok manggiraray ang solusyon. Iyo, adi. Tadyawa oral daw ta ang diklagon. Kung sige ang tapok Kung ta. sige manggiraray. Deng pag makulog kita sa kwanta, sige ang kwang kaya. Sige ang sulat ka. Repetition lang ang gibo ta kani. Iyo ano. Gano'n ka mataba kayo ni tabi kung naroon ka ng paita. May tuba pa man. Okay. Sige, Migo. Salamaton tabi. Thank you very much po, Sir Ren. Alright. Thank you mga tugang. Edwin Ribangcos, ang saro po siyang lisensyadong agriculturist, pero siya po ang OIC Menro, mga tugang sa Daragalbay na ipinagdesignar po ni Governor ni Mayor Vic Perete. Tangani pong masolusyonan ang problema sa Daragalbay. Masunod na, Pinky on mo baby. Makalipas lang kan mga patalas pa.